Rosa, si no la pide, no gastemos, ¿no? Cartulina amarilla para la Agrupación Deportiva Alcorcón.